Pagi ini mau buat kotoan ya teman-teman. Ada bawang merah, bawang putih, kemiri, garam, gula, cabai, sama jahe. Kita masukin minyak sedikit buat menumis. Kita masukkan bumbu yang sudah dihaluskan. Bumbunya tadi sudah saya goreng setengah matang, jadi menghaluskannya mudah. Kita tumis bumbunya sampai matang, kecoklatan. Kalau sudah kecoklatan, kita masukin udang basah yang sudah dicuci bersih dan udah diambil kotorannya, daun jeruk, kita tumis terus sampai udangnya matang kecoklatan. Kalau sudah matang, kita masukin cabai hijau besar, lalu kita tumis-tumis terus supaya tidak kosong. Kita masukkan rempeyek ati yang sudah direbus dan dipotong kecil-kecil. Tahu yang sudah diiris kotak-kotak, dipotong kotak-kotak. Kita tambahkan air 1 liter. Kita aduk dulu. Kita tambahkan penyedap rasa, ladaku, merica bubuk, kita aduk-aduk sampai airnya habis. Kalau suka ini ditambahin daun bawang dulu. Kalau suka tomat bisa dikasih tomat.
Nah, ini airnya udah menyusut dan sudah matang. Kita sajikan dulu di mangkok saji. Bisa buat makan sekeluarga pagi ini. Selamat mencoba teman-teman. Assalamualaikum.